Pemirsa ngenenen rute penerbangan saking Australia menuju Bali daweg tanggal kutus April sane lintang sampun kawewohen malih. Raumangkin maskapai Jetstar Airways ngawit mungkah penerbangan saking Perth menuju Denpasar. Sedurungnya nih sampun wenten kali rute penerbangan reguler saking Australia menuju Bali, inggih punika saking Melbourne miwah Sydney. Maskapai Jetstar Airways mertiwi kaping pertama ring rahina Sukre Lintang ngangge pesawat antuk nomor penerbangan JQ110. Pengawit pengerauhnya nih, pesawat inucap makte 1 seket kali diri penumpang. Manut kasih sarana dan komunikasi keimigrasian kantor kelas 1 Ngurah Rai Putu Suhendra, wentan telulas diri penumpang pindah ke warga negara Indonesia utawi WNI, rari 103 sesia diri warga negara asing utawi WNA. Lianan ring punika, Stakeholder Relation Manager Angkasa Pura I Persero Bandar Udara Internasional Igusti Ngurah Rai Bali, Taufan Yudhistira Mausang, Jetstar Airways ngawit tanggal sia sampun laksanang terbang reguler antuk rute Perth Denpasar Perth arahi neping siki. Sedurungnya nih, Jetstar Airways sampun mungkah rute Melbourne Denpasar Melbourne ring tanggal 14 Maret warse kali likur de lintang. Maskapai Jetstar Airways ngawawahin rute menuju Bali, sani kekawitin rahina Sukre terbang perdana rute Perth Denpasar PP tur selanturnya nih pacang memargi reguler. Taufan Latarang melarapan kewentenan penerbangan Jetstar Airways rute Perth Denpasar dadosnya nih roh mangkin Bandara Igusti Ngurah Rai Bali sampun ngayahin rute ke pingkutus saking 6 negara. Yudi Karnaidi Bali Pos, Nguning Ngayang.